Belê temaşevanê têjo berkeftî car dî va hemiyan silav û rêz. Ez birayê Hacî Ercan Gündüz îro ji em ser malpera xwe hakertantim.com re bajê xwe dene nas kirin. Ji te hemû roja heva têjo û temaşevanên berkeftî hekû me ser de dest xavêtiye vê malperê me gotî em ê hemî ba qezayê xwe û bajarê xwe ya Culemêrgê xweştir dere nasînê. Em ê çin hemî qeza û dengbêjî bît, dehwet bît, çiyayê me bît, zozanê me bît. Em ê hemî aliya ve bajarê xwe dene naskirin û qezayê xwe. Îro jî em li qezayê Çelê ne. Me du bernameyê dengbêjiyê vêrê kirin, dengbêjiya jinên Çelê û dengbêjiya Mame Îsif, Îsif Turan me li vêrê kir. Û îro jî em li ber bernameyekî dê dengbêjîtî îro em li qeza Çelê ne. Ez a bawer im bernameyekî keyfxweş diborî, Mame gelek berkeftî û jêhatî îro li gel me ne. Berê em ê niha guhdariya weke ka jiyana ku derbas dibî tarzê pinyaniştî em ê ew hemî hakimiyata vê pinyaniştiyê gelek mezin e ya şêwa ji hemiyê ji bo me lazim e em rêzê bo wa hemiya digirin. Em ê guhdariya weke belê serê va hemiya em bo yekê spasdariyê bo yekê spasdariyê em xwe qer dibînin bo xwe. Mame Ensar Ensar Duran Dündar Ensar Dündar seroka şaredariya me ye. Ya qeza Çelê. Amadekariya vê bernameyê bît hazirkirina vê bît organîzasyona vê bernameyê bît ew bo me kir. Em gelek spasdar in bo jî başxanim. Gelek spas. Başxanim bi rastî sihayê em hatin em we jî bêjin sihayê em hatin te rojek kir ev hevalê ciwan hemî kom kirin bo me. Ez gelek spasdar im ser navê ekîba me û ez wa bawer im bernameyekî xweş diborî, bernameyekî ciwan diborî. Hez kin em hêdî hêdî nasbûna hevalê xwe bikin. Serdat mamoste Serdat çawa yî? Spas ya. Gelek sax bît. Jiyana te ku derbas bît. Xwedê çelê jiyana me gelek xweş derbas bîtin. Me vê gavê dinya gelek germ bî. Bihara me yê hatî. Ji ber hindê vê gavê zivistana me sala gelek giran ne derbas bî ji ber hindê. Min cihê me jî îklîmê me germ e gena dewş petî geverê nîne ji ber hindê jiyana me çelê gelek xweş e. Bihar zû tê zel vêrê û germetî jî va heyva qeza çelê zêde em hez ke em hêdî din nasbûna dengbêjê xwe bikin em bilê rastê ve dest xwe bêjine mamoste re çawa yî? Ser çawa bi xêr e. Gelek spas. Navê te û paş navê te? Navê min Hesen e, soyadê min Êzer e. Mame Hesen tu rewşa te çawa ye? Tu ji kî ji bavkê yî? Rewşa me baş e ji rehma Xwedê. Em Çerî ne ama em ji gundan hatîne. Kî ji gund e? Em jiyanişî ne. Hûn jiyanişî ne. Hûn çend sala merkeza Çelê de jiyan dikin? Em 20 û tiştek salan hatîne. He. Peki em ê nasbûna hemî hevala ken û ez ê seret xweser jî şewara kem heke bêjine özel. Çend sala te dil daye dengbêjiyê dest havêtiyek çend sal tu strana dibêjî? Wallahi nêzîkî ev 20 sal heye. Ez 40 û tiştek sal im. 20 sal heye em stranan dibêjim çîn dawetan. Dengê malbatê de yek baş ba me. Baş bûne. Şükür. Ez da varim herêma me hemiyê waye. Yan ji dayê yan ji milê babê ve. Dengê kê xweş dibît ber hindê te de em ê nasbûna hewa hemiya berfireh bikin û em bitine dengbêjiya me ya duyê mala tu çawa yî? Gelek xêr Gelek spas. Tu jiyana xwe bo me berfireh bike, em guhdariya jiyana te bikin. Belê, em berê pê kêfxweş în ku hû ev cuma te bê gozikirê xwe em rêz dîtîn. Min gelek xêr hatin ser çavan. Bên min Heciyê Beyrê, Tirkî jî bên min Hacı Yanar. Em gundê Ziyanê şî me, 58 sal e me. Jiyana me hindî ku gundan bû, jiyana gundan belî ye. Piştî em hatê çerê jî em heso du sal elhamdülillah şükür em bi xwe şû dikin. Baş e îdara me tê dikin. Dengbêjiya me meraqek me heye ya dengbêjiyê. Hişta em 12-13 sal e hîdê şev bê kevin gundan da em çûn molê dê. Wextê me şîva xwe xwe heke tişte heye nehê me xwe em çûn şev bêrka. Em dev şeva çînkiyê dişî mola Ehmed. Em 10-12 mirov bê cemî stran dikin. Mirovêt me yê rihspiyêt me lê kulûna stranê me pirsyar jî dike hû ev strana got ka be çi stran e ya çi ye? Şikirê tê. Şikirê tê hesera çi îna ye? Bes stran êk se îsyanê îna êk se şeranê îna êk se dilovaniyê îna eşqê îna. Tarîha me strana me bû. Tarîha me şevbirêkêt me bûn pîremêrêt me ev tişte bû me Digotin û me jî nebezekêne heta vê me tîna. Xwedê ez ji hev pîroz dikim. Em milê rastê nazbûna milê rastê bikin û em ê wa warin di strans paş ve em ê berdewam bikin. Mama tu sara tu çawa yî? Wallahi ma tu sax bî. Ez Xweda mê te me. Navê te û paş navê te. Xwedê no navê Sabrî ye. Sabrî Çetê. Mamê Sabrî ji tu hevalê xwe tu jî şey jiyana xwe bo me berfireh bikey. Xwedê jiyana me elhemdulillah baş e. Xwedê şeha razî bikin xêr hate ser çawa. Eyvallah ser. Jiyana me baş e em ji vêrê idare dikin. Em berê de gundan bûn. Gundan piştî germî tote çelê. Yanî çelê jî cihê me rehet e vê govê xweş e. Em jî vê kulturê mesela stranan wan esas stran heval Reşko hevalê Hecî gote me berê de ji mezina gêtine min ji mamê xwe gêtine yanî mamê min hebû wekû çûya dawatan ez biçûk bûm ez gel xwe birim dawetê gel xwe ma nebû stran min gotin belê ez gel çûm min guhê xwe daye min Heca gel gerîm yanî nîşano de ev selîqe hû ye, ev hû ye, mesela divê stranê hû bên, dê hû bên. Yanî ez 10-15 salan pitirî gel çûy dua dikim. Piştîngê min emrê Xwedê kir. Piştîngê ji çelê heval me hebûne hindî dua filan çêbûne me gelek stran gotine, dua kirine filan he eynî nike jî em ê her serê. Mama navê mamê te çi bû? Seîdê. Seîdê paş navê û? Seîdê Çetîn. Seîdê Çetîn rehma Xwedê lê wî. Şa ser dila binê xwe. Ez bi rastî ez hewa her sêka pîroz dikim ez ê zivirime bo hewalê hewa jî dengê wa jî şikê hewa pir xweş e. Em nasbûna wê min jî bikim mama tu şawa yî serizan. Baş e elhamdulillah Xwedê şa. Gelek spas spas Xwedam. Pirsyara min hemî eynî ye. Hindê jiyana xwe bo me berfireh bikin. Çi jiyana xwe ya berê bît ya vê gavê bît em hez dikin guhdariya jiyana te bikin. Jiyana me Şehîdê heval şivetê wan hevalan got ya eynî jiyana me ji gundanê tu bike. Gundanan gotine çelê. Lê jî çelê jê meşhûr kiriye. Kayî dora çi çêbiye. Xûstayî kiriye. Îştiyatî kiriye heta ev bike. Xwedê helal bît baba. Dengbêjiya te? Dengbêjiya min jî bavê min stranbêj bû navê Hecî Abdullah bû. Çi ser dila wî ne? Hecî Abdullah Akar kurê Emer bû. Miriye. Gundê me Sîrsî da bû. Ez Sîrsî de hatine li vir. Rehma Xwedê lê bît. Ez bawerim jiyana hewa wekî hem hûn hemî jiyana hewa bi astekê te te berê êk belê jiyana hewa hemî ez hewa pîroz dikim jiyanekê mezin e dîrokekê pîr hûn pêş dêxin. Zaten vê bernameyê jî me'na ew bû ca em çanda kurdî berze nebît em stranê tarzê pinyan şikê berze nekin ew hevalê tiştî hewa heş heşab em hêj pêş bêxin û dengê wa ve û jiyana wa ve em nasbûna xwe xilas bikin û em ê hêj stranê xweş bêjin mama tu çawa yî? Gelek sax be, tu bê bela be. Gelek spas ez xulam. Gelek xêr hatin, ser çavan hatin. Ser sara ser çavan. Navê min Sebî ye, soyê min Özer e. Ez xelkê Janiş im. Ev e 20 û tiştek 27 sal e em hatine vêrê, mayne vêrê. Tabî jiyana gundan û ya şehre gelekî ferq dike. Yanî em çi xweştir e, yanî eşê me xweştir e, huzûra me xweştir e, çi saetê me çûnî ne. Ha stranbêjiya me jî ev yanî stranbêjî hû ye mesela. Min ji bi xwe ji mamê xwe girtine, yîdî bi xwe ji mamê xwe girtine, yîdî bi xwe ji xalê xwe girtine. Belê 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 belê. Ev e kultura me ye. Ha dawetên me zemanan de çi saz maz nebû. Çi saz saz nebû, dengî bû. Giyan gotin giyan vedigera, çaran gotin çaran vedigera. Gelek çeşitê stranan jî mesela ling me hene. Em rûniştin stranê wextê tu rûnê xwarê dê 20 çeşitê stranê bêjî, miqamê bêjî. Wextê tu govendê bikey dê 10 çeşitê govendê key. Ha wextê tu çî bûkê stranê değişik e. Tu bûkê tînê. Wextê tu zavay ber serê şû cuda ye. Ha wextê tu zavay sibê tînî nav zeviyê nav dawetê cuda ye. Yanî çeşitê stran û çeşitê miqamê hene. Eyvallah îro em ê we pêşê xin. Te gotiye hindekî dibêjin hindekî Belê belê hindik dibêjin hindik vedigerin mesela çeşitê stran hene. Mesela miqam jî mesela değişik dibîtin mesela miqam değişik. Be hindekî dîwa dehwetan hindekî dîwankî ne. Dîwankî ne rûniştine êkê ket bêjin du bên du vedigerin yanî çeşitê stran heye. Bi rastî çanda me gelek berfireh. Belê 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 belê. Em nasbûna we xilas bikin ez car dibêjim em ê stranê xwe gelek xweş dibêjin. Belê. Ê dehweta bît ew he gotin em bo zava dibêjin. Ku nav dewetê de bêjin, em nasbûna xwe xilas kin, em ê stranc xweş bêjin. Mama tu çawa yî? Gelek spas. Spasiya we tên. Navê min Ezîz e, soyê min Özer e, navê min Hecî ye. Em gundê Canişî Tote. Ev e nêzîkî 25 sal em lê ne jiyana xwe derbas dikin. Berê do me xwe rêncber dikir. Heywan xwe dan dikir. Îşê gundan wan. Vê cem hev eynî rêncberê devam dikin. Elhamdülillah şükür baş e dilan me. Momê min stranbêj bû. Du momê min hebûn. Yekî jî rehma Xwedê yekî sax e. Me ji xwe stran şan girtine. Ev jî hem qizma min hem xezînê me bi xwe stran jî girtine. Me eyn jiyana xwe dan. Xwedê bi rastî çi xweş e, hin hemî nasbûnê tê ku din hene, hin hemî mirovê tê ku din e û çanda ho xweş hin hemî nav malbatê de bît, nav qeza çelê de bît hin pêş bêxin. Gelek xweş e. Ez wa bawer im hêvî em pêş gavê bêxin û stranekê bo me bêjî. Heko ber te jî dirust bît bila bo me stranekê bêjin. Hindê bo me kî stranê bêjin di rêzê de hewa yekek amade kirî an ne? Nexêr me çima amade nekiriye daxwazê. Ez wa bawer im hin kîşkê bêjin li çi re keyfxweşiya me bo çim çanda me çandekî berfireh e. Mamê Beyîn he got gelek meqam hene, gelek tarzê strane hene. Çi ji dilê hewe hat, çi ji evîn û viyana hewe bo me hate vê civatê em ê jî keyfxweş bin. Hez ke em stranekê bêjin û berdewam bikin. Hezken wextê ku em serê zobayê dibin, hezke jî wextê sibê em biçin qawaltiya zobayê dibin. Hezke sibê dest bikin heta xenoyê piştîngê heta çend xenoyê piştîngê dîmayî west. Xenoyê bide we, xenoyê bide we. Xenoyê bide bin. Sûra bide bin. Xenoyê bide we. Sêvela bêway ser Sarı. tê em di sibê çî mola zovay dica saetêş tê xwe. Siranek ji wê bevêjin. Em di yekî jî bê be em çî saetêş tê xwe qawaltiyê mola zovay. Siranek wê be ji her ya bê gotin. Wallahi hevalê têjedan û dila saxbît her bijîm baş xem ev heta vê gavê kîrê bûn. Ev heta vê gavê kîrê bûn tu mirovê ciwan û xweş heta vê gavê kîrê bûn nehatine nav civatê me deng gul dengê wan nebû. Wallahi ez gelek kêfxweş û dildar im. Serok gotibû em serê dahwatê ve pê ve bên hûn jî gelek xweşî pê ve çin belê ez hez dikim piçek bêhna hewe jî berfireh bît ez ê başqan piçek taxim gavkiyan vê wextê. Ez sohbetê gelek gelek ser de çim. Başqan bi rastî ser de jî min got ez spasdar im ji bo te te ev şeş hevalene bo me kom kirin. Çend dengê we xweş bî çend bernamekê xweş bî borî jî dîwana me jî hindî berkeftiye hindî xweş e. Evel kîrê te hem înana kîrê te a gotî elo werin evel kîrê ye nasbûna vêrê bo me bike gelo. Nike çelê tarîha me gelek kevn e. Mesela xaniyet me yê gelê hene. 700 700 salan ew wan heye. Geçmişa wan heye ku têkî dibêjin. Ev e jî xaniyet me yê geleneka me berê me xanî ho çêdikine. Vê gavê jî ev e me gureyî berê restorekî ye. Me teşkîlata xwe ya îtfayê îna dike vê derê. Vê gavê îtfaye teşkîlata me vê bînayê de ye. İtfaiye jî ya şaredariyê ye, ji ber hindê jî hakimiyeta te ya li ser vê jî gelek zêde ye. Bo çi gelek ereke ciwanê çêbû yanî mirov ji derve dibînît ka mamoste Ensar seroka me ye vê çêkirî hind erdeke ciwan û berkeftî çêbûye ez te pîroz dikim cardî bo vê xizmeta gelê çelê jî. Em ma bûne li kîrê? Hindê bo me vê gavê dê me bene kîrê ve. Em dê li kede spîrepûzikî dibêjin piştî gembê zoboyê xwe dê beyn û çî nav zeviyê. Em ê bêne. Ez va bawer tiştekî xweş derkevit kerem bike. Bêjeke ku Zeynel me ku mirazê baş û tê bê mo Ay lemnê Eynê baş û teşna Bêjeke ku Zeynel me ku mirazê baş tê bê mo lemnê Aynê baş û têşîneyê çan kumê felona navê niştîneyê dê bila bê navê zê navê kuştina Zeynel Bekê min neyê caberê minê ez ê Zeynel Bekê birayê xwe keme nezodehê Hadê de me Şêx Nûredîne oy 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 xey Meye ko Zeynel ko min zê baş û tê be mo Ailemine Eyne başı telmi belave Eyne çakme feragişti ve nave Eyne ve sere habibi tamam ezen elme kemeye mi kasken başte başte buyo Eyne ve kış gelmişine Haydi raba ve kış gelmişine Haydi mavi nan ve oy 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 Sehet xweş. Modem bi dilana saxwî. Me zobaya xwe bena zeviyê. Hewa sihet xwe şer bijî. Wala deng û dile we sax bît sed carîm. Me sihayê rabû me qavaltî kir hewa îna nav zeviyê em hene kujen gelo me hene em hatine kîrê. Em hatin nav zeviyê me govenda xwe kir. Cemata me cemî hemiya xwe da dawetê da ku ev e bên vê dî govend govend stana govendê da govend rehet bî. Veca em dineke govendê xirab kin dikin şêxane veca. Evet evet ziye helavetine. Evet dikin şêxane de. Dikin şêxane. De inşallah kerem kem. Bele. Gel mezekane tira Dari bayram Romeo Gel mezekane tira Dari bayram Romeo Dari bayram Romeo Ya başkan te tiştekî balamî kêşiyam. Sêd bêjin, sêd vegerin, belê em çavê xwe neqînin tu xwe bêjî êkê dibêjît. Web astayê ku dibêjin, we xweş dibêjin, berhindê me sihayê jî gotik bêjek ser navê belgesela çelê me kiribûm te bo koma dengbêjiyê bo gavekê dî me tine ne gavek hêvîdar in du sê gav dî bo dengbêjiyê qeza çelê defa bêjin hewa çi amade karî dikiriye bo dengbêjiya çelê hêj pêş kevît hewa komek ez barim hindê komekê ava kin em vê bo pêşerojê hindê çi kin ser navê dengbêjiyê guhdariya te bikin. Em û qaymeqam me divêtin çelê da dengê çelê jî bidanin yanî çunkî tarîha me mesela Culemêgê bîtin Geverê bîtin genelde şinîk me da çûne genelde li wê derê jî he kultura me vê gavê tête jiyan kirin. Me divêtin paytextê aslında van gotinan em în çelê ne. Me divêtin vê jî em bikevîn pêş bikevîn. İnşallah nêzîkatî em dê vê dengê çelê jî dê deyne çêkin. İnşallah dê dengeke zexm jî derkevî. Te qise gelek berkef dikir berine te gotin ew ê çoyne bajarê tî jî qeza çel qeza Geverê bît qeza Şemzîna bît bajarê Culemêrgê bît ew ê çoyne ji wa rê jî ew ê ji vê derketîne paytext li vêrê ye ew ê mezin li vêrê ye hevalê têjo temaşevanê berkeftîn ez hez dikim ser navê tanıtımê bo hewa ev jî berfirehî dikim. Ew ê erdekê hin malekê çêken erê dê wêrê jiyan borît erê hin xudan şol bin dê wêrê jiyan borît belê hin hemî erda neşên kene dîrokekê mezin wê bidene xudan kirin. Celê hizar salan dîrokeke mezin li vêr de qewimtiye. Başqanê min gelek tiştekî ciwan got. Bo çi me ser navê dengê Çelê dengbêjêt me hop vêr de nederkevin. Bo çi ew ê çayne bajarê tî em hewa hemiya pîroz dikin. Gelek gelek mirovê camêr in berê navenda pinyaniştiye navenda wê ha ev civate ye. Erê ser navê gelek bajarê çêbûy berê ser navê Çelê derkevî bi rastî de gelek tiştek tî derkevîte ser holê. Bo çi navenda we vêrê ye erê çend ji vêrê derketibin çobin şindek tî jî bo xwe xas hindek dengê tî jî bo xwe girtibin navenda pinyaniştiye bît dîroka mezin bît heme evel vêrê Çelê de be hinde ez hez dikim vê çandê û vê dîrokê gavek tî jî pêş bêxim û hûn bo me stranekê jî bêjin. Dûmahiya me bûne li kîrê? Baca me Şêxanî jî leyîst. Ca em dê stanekî bên pîremê jî bihênê. Şêxanî nayêne be. Şêxanî pîremê nayêne. Em dê erê Şêxanî pîremê nayêne. Dê çi bêjî? Em dê stanekî bên selîqeka wesan ne ya pîremê jî xwe bidenê. Erê giran. Ha. Ay botanayan, hay botanayan, şerê nezaya, me botanayan, hay botanayan, hay botanayan, şerê nezaya, me botanayan, hay şerê soraya, Gavanaya, şerê nezaya, me botanaya, hay şerê soraya, gelermanaya, şerê nezaya, me botanaya, hay botanaya, Sehebanaya, şerê nezaya, me botanaya, hay hay botanaya, sehebanaya, şerê nezaya, me botanaya, hay keşase, Kenarandaya, şerê nezaya, me botanaya, hay tu keşase, kenarandaya, şerê nezaya, me botanaya, hay mesafaya, çi serhedaya, şerê nezaya, me botanaya, hay mesafaya, çi serhedaya, şerê nezaya, me botanaya, hay botanaya, sehenekaya, şerê nezaya, me botanaya, hay hay botanaya, sehenekaya, şerê nezaya, me botanaya, hay marinaya, deşte vaykaya, şerê nezaya, me botanaya, hay hay marinaya, deşte vaykaya, şerê nezaya, me botanaya. Hewa sihet xweş, deng û dile we sax bît. Wellahî hewa her bijî. Me yê hilavetine got, me yekek we jî got ew ê pîyanêr jî bên hekû ezmayê hewa be, ew ê pîyanêr jî bên me ew jî got, ew ê gîran jî me got. Belê me kêmasiyekê, ez hez dikim em wî jî berfireh bikin. Daha tê di berê yê pinyanişkiyê navenda Çelê Good Boyê. Bo çi ez ê vê pirsiyarê şerh bikim? Hewa berî niha vê gavê erê teknolojiyê pêş ketî, tiştê cuda cuda yê hatîne ser rêzê. Dawa tê me jî hêdî wan ê ve rê ben saz bît, bilûr bît, tembûr bît. Dahatet me gelê wa ben belê mame Sabrî ez ê bipirsiyarê ji te kem. Te ser deve bo me gotibû dahatet me dibeyê hema ezmanê xwe ve dengê xwe ve digotin. Ez hez kem ew ê tişt nehatîne ser vê bernameyê û me temaşe dikin. Dahatet berê tu bo me berfireh bike gelo dahatet berê hewe kurê dibirin. Dahatet berê sê şev û sê rojan me dawet kir. Maşallah. Sê şev û sê rojan. Wasta? Mesela em canişî bûn, Kurdî canişe Türkî şixlî. Morifî, Şîvişkî, Bilêcanî, Tolisî, Sironî çand gundê rexê me bûn, duhên me dixwestin te din dawet. Sê şev û sê rojan dawet kên me bûn, şevê da belav keyn, heta ber sibe me meqam gotin. Hewa helal bît. Du da bên, sê da vegerin. Çaran gû duyan vedigera berê Xwedê. Heta sê rojên me diqetî. Wextê sê roj diqetî, êvare da cim'e cim'e, gund gund, xwe tira xwezin û çin. Belê. Ha çûna bîkan dewanan çûnê. Da dewarê ben, hêstirê da ben veya hespê da ben. Zîn nebûn. Hingê kuêrtan hebûn. Li kes zînî nedikevti. Da kuêrtan ken hespikî veya mahînikî veya hêstirekî, da bîka xwe lê sor ken îno ne. Rê ve jî hindî ku tatin rê da jî, da duyan got duyan vedigera stranê dê rê me rêkê. Stranê rêkê cuda ne. Mesela nikeve yê govendê me gotin, yê tûrê me gotin, stranê rêkê cuda ne. Eve hay zebarî zebarî Barî kela zebarî Hay zebarî zebarî Barî kela zebarî Tereşo arı Barî kela zebarî Kervan reşo Barî kela zebarî Zebarî boy gotana Barî kela zebarî Zebarî boy gotana Barî kela zebarî Cenab-ı can mezene Barî kela zebarî Cenab-ı can mezene Barî kela zebarî Eşe xumer kujene Barî kela zebarî Eşe xumer kujene Barî kela zebarî Eva stranê rêkê ne. Mesela rêkê çeşitê bi mesela gundê gotinê leyîz benok têne. Leyîz neşê benok e. Rêz rêkê ne. Belê wextê çû rêkê miqomê govendê. Mesela yê leyîzê ku leyîzke be belavê. Ha mesela em şîviş tatin jiyaniş veya güzireş tatin jiyaniş. Me rexwestker hebû. Da ders mala xwe. Hingê davete hebûn, lewendî hebûn. Dolik. Dolik çabû lewendî hebûn. Mesela wê leyîzî zonî bo da lewendî xwe veket bo ew xwe derberê dawetê leyîzî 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 leyîz da tot. Aku ez bestom tê herçî leyîzî heta metîna bî ku zov tu bikîna navze. Ne bice hatta hem çin derê mola babê bike. Derê mola babê bike. Belê. Aku em totî jî eynî berê xwe de eynî de leyîzî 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 berê dawetê da tot. Navze. Navze. Ez xwe barem hin çan derê mala bükê. Em de zan büke de yexi. Dê stranekê kesîn wê ve jî heye. Erê kesîn. Dê stranekê wê ve jî bêjin. Esas kem stranekê wê jî guhdarî ha bikem. Zeynep dere xani kemer dere binenda binenda xani kemer dere binenda deste var gelani kemer dere binenda deste var gelani kemer dere binenda mesela xudani kemer dere. Çem xatro malyava. Ma bi her gêt me xotro xwast. Hewa sehet xweş. Hewa sehet xweş me dawet var kem nîvî kir. Em ê niha ez hez nakem him bêhinek tij bistînin. Bo çim gelê beyn her tiştek got sê roja û sê şeva hewa ev strane gotibin ez bawer nakim him 10 deqa ve westin. Ber hindê bo me stranek tijî bêjin ema stranekî wa bêjin ca em rêzê nexilaf bikin. Mana baş Em vêgerê xenayê bikin. Xenayê bikin ha? Başkan gelek şeke xweş got. Ser xenayê yakun xena dikin. Hin stranê kiş strana dibêjin, ew stranê tun wê dibêjin, em hez kin guhdarê wa strana jî bikin. Kî strana? Hewa her bijî. Hewa sehet xweş, Ya, saet xweş carî. Ha ser gotina serokê me başxan gotê ev ê xenayê Belê ew ê em xenayê dibînin hewên sirayê va dibêjin mirov pê ve dike de girîn. Ev ew ev ev ne ew çend bû. Dica ez tiştekî bû. Kerem. Niha ev ê pêdgirî ev muqomê jinkan e. Ê. Jinek nozik bêjin giriya xelkî têtin. Ber. Peki ez viyekê şeva bikem hewa her şeşa Belê. bo me gaziyekê bêjin. Meyster ço, meyster. Yekê şeva bo me gaziyekê bêjin. Ez dê du bendê şoyne bêjim ser xotro zovoy û cemata hewze. Çimkî şoyî jî ser stran ser zovonî hote gotinê. Ser zovonî hote gotinê. Kuro şayna ya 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 Eyni bevruşem yerjal balavê kuro şayno şayna bevruşem yerjal balavê bavê çine balavê Eyni germavê çine germavê heymalamê Haydi rava kula dilem kuro şayna oy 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 hay Eyni kuro şayna balavê çine balavê Nezeli ke şayna kedra da şumar samina halebe Eydele reşine bine kulave haymala be ye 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 oy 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 Eyni babraki خودشم و بحرام تیج باب haymala me Haydi ve kula dileme kroşayna oy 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 hay Kroşayna وزبدرگه هله وامه دیکارک دادم خوره وامه یه بسنجه. Aynê garê ma xirabî diresin ne bibirince Himem ke memlike yek sere yek birince Heynê de deveş qemiye şaynê male Yetimuş xele xelkîn yalim Egetî de diva de deli qunice Hey mala me ye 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 vay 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 Haydê ra ve kula dilê min kuro şayno Haydê ra ve şayna va vay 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 هوا صحت خوش. دنگ دل ساخت بید. والله گلک برنامه که خوشی در بازد بید. او سردما و برنامه سروک ما باشخان از گلک سوازدارم با برنامه. اول آدم آماده کار کرد. پشتی به سرانو دی ماهیه عمل کیرن هم هات نکیره هم بر نکیره. ما بکینا هم زدن افزادی اما یه باید کمی بانا بلاف کن. سرانه گری وشیه های. نه چه سرانه بی بی بیجن آن نه؟ هر هر بیجن. ده کم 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 کم. ده قبل حضرت ما حسابی اوی کی بیشتن پیا پوز کی بیشتن. ما مثلا دخوازه. پیا پوز خما سابینو بابا ده پوز خما بدل. ویلی ویلی. آینه یمناتی بارای ای دلای نه بادینان آینه یم خوش و بارو و شارو دلو بویه آینه باراس نه بادینای. عين خالقا بكره من بوتانا من عفي خشمي أنا خي خناجي تمام بيناي. عين من عتبرا Ay. مال خرابی خیتاز نزتا کر شرخانه من واتی کشتن خالی خواب کرم یه بوتانانو و خوزی من ازان ما کل شوی خوش میدانه کشکی حاجی دانه دیوان خانه. به جا مهینگ پشتی با حیوانکا ما چای بد خور. هوای تیجو تماشاوان برکفتی براستی برنامه که گلک خوش بوری و از گلک دلدارم اف برنامه من اف تارز پنیانشتی ناوندا تارز پنیانشتی من اف برنامه که از گلک کیف خوشم. ام هیدی هیدی گهنه داویا برنامه خواه به هند قصه دیماهی از اجدنگ بیجا و سراکه خواه گله بوم و خاطر خواست هوا خوازم. پشتینگ هنو دنگ بیجت من دمین نسه و کدو بم başkanım دیماهی و da bu گله جلی بید تو سروکی شارداریایی بو گله جلی بید بو گهدارت ما بید تو بو دلدای دنگ بیجی بید. تو رشی بو مدی ماهی و کو بیجی. خیر هاتن سرچاوان دنگ بیجت مجی و که اف شبه پروگرامه که گلک زنگین و باش ما در باز کرد. Tabi davet etme به دا سه شبان و سه روزان دا گوتن یعنی kültür ama zengin که و زخمه. Tabii ki saatteki do du saatan da nahete peşça ama خود حزب کردن نکای و inşallah de programetin zahmeti de bikin de programet başta de bikin inşallah. Wallahi başkanım ez gelek spasdarım bo te eve cayê kemîn bû me deng bêjê deng bêjê çelê me kire bo malperaxa mêvan tu jî boya sedemê vê çendî ez gelek spasdarım te ev cihe hind xweş te bo me vekir û gel deng bêje me ev bername ciwan çekir. Heval têjo temaşevan da kesî ez xatir xwe ji hewa xwazim piştîn gêjîm restoranekî gelek ciwan bînin. Piştî xatir xwastina min hin deng bêj demîne ser ê ku dibe. Mamê Sabrî. Belê. Stranê te gazî bin keyfxweşî hewa ve îşev bît gelek xweş bû. Dîmahê bernameyê ve bo temaşevanê me yê ciwan berkeftî tu dê bûna ku bêjî. Hün gelek xêr hatin, işte çaban hatin. Gelek spas. Em teşekkür hut kein. و em inan ve bername برای خود teşekkür hevat kein. Gelek spas. Em ê xirosya ve bername em dê strana sinemê hey. 366 bende. Em dê seça bendekan rûniştin bêjî hem jî şêxana têd gotinê. Piştîngê bername me xilas dibîtin. Wî ser çaban te xêr û selam. Gelek spas. Ez xatir xweş temaşevanan bixwazin piştîngê strana sînemê em ê guhdarî çendikin. Hevalê têje û temaşevanê berkeftî spasdarekî herî mezin ji bo hewa dikem heta hewa vê deqe em temaşe kirin û spasdarekî sey bernameyê ji gotin bû ez spasdarekî ser navê ekîba Hakkari tanıtımê bo yekê qerit bînim ser da serokê me yê şaredariyê hevalê Ensar Dündar û bo vê civatê guhdarê vê civatê ez spasdarî bo her du cûna jî dikem bo çi Amerkariya vê bernameyê bo me kir. Heta hewa jî ev bername xweş û ciwan temaşe kir. Heta bernameyekê dimîn nexêr xweşî dem baş. Ferman mamosta. Sinem Ya ya sêne tê hejandê. Yeah.